Gan bob gyfrinach, a weithiau mae gyfrinach yn dod yn ôl ac yn brathu chi'n eich tîn, ond be mae person yn neud yn y sefyllfa yna, siarad i ffwrdd neu wynebu fo. Mae'r ffilm yma yn mynd o dan groen y prif gymeriad, ac o'ch chi i weld be mae rhywun yn neud mewn sefyllfa fydrach chi ddim ddenig o. Fi yw cyfarwyddwr y ffilm Karma, sydd yn psychological thriller. Pan ydych chi'n eistedd yn y gynulleidfa, dwi'n gobeithio nhwch chi ddim just fod yn ofyn, ond nhwch chi hefyd feddwl. Erbyn i chi fynd adra, bydd y ffilm yn stuck yn eich pen chi am diwrnodau. Plot y ffilm yw gennych chi ddyn rhan o Dolan. Mae'n llwyddiannus iawn, ond mae'n sylweddoli bod yna ring yn ei ddilyn o. Trwy adag, mae'n sbio nôl. Os neb yna, mae'n gallu deimlo fo. Yna rhywun yn ei ddilyn o. Ac un adag yn y ffilm, mae'n ffindio necklace ar ei llawr. Mae'n sylweddoli, necklace yma o bia merch pan oedd o yn ysgol, a ddod i fwlio hi. Oedd o di bwlio hi gymaint, nath i laddu hyn. Bai fo ydi o bo hi di lladdu hyn. Mae bwlio yn rhywbeth sy'n effeithio cannoedd y bobl ifanc dros y gwlad bob diwrnod. Mae rhaid rhywbeth newid. Mae hwn yn stori sydd eisiau cael ei ddeud, a mae'n rhaid o gael ei wneud. I want fel anith bethau newid. Malay. Cadw o'n neud. Mewn lot o ffilms horror, da chi bob tro gweld y ffilm trwy'ch gada y victims. A pobl innocent sy'n bob tro gael ei dilyn gen rhyw bwyst ffil neu rhyw monster neu rhyw dyn wallgo o gyllath neu law. Ond mae'r ffilm yma wahanol. Mae'r ffilm yma trwy'ch gada y person drwg, trwy'ch gada y villain, y person sydd wedi gwneud rhywbeth yn ddrwg. Sut mae'n delio efo fath yna broblemau. Mae'n wahanol. So'n lot fawr o ffilms fel la, a dyna'n union beth ni eisiau wneud. Mewn ffordd yn ein ffilm ni, mae'r ysglyfaethwr wedi troi i mewn i'r ysglyfaeth. Yn y ffilm, da ni fi o actores rhan o Kirsty Owen. Mae wedi bod mewn llwythio ffilms fer o blaen a mae'n ofnadwy o dalentog. Cadw o'n neud. Hefyd yn y ffilm, mae actor lleol Cian Owen, sydd wedi bod mewn llawer o ffilms independent. Da ni wedi gweithio mewn chydig o scenes efo fo, a mae ei emosiynau, ei wyneb o yn berffaith i ddod â'r cymeriad o Dylan allan o'r sgrin ac i mewn i eich dychymyg chi. Da ni hefyd efo griw sydd yn ofnadwy experienced, maen nhw hefyd di wneud ffilms. Yr unig beth da ni eisiau ydy arian i dalu am y kit, am y make-up, am y lleoliadau, a i gwblhau y ffilm. A dyna lle da chi'n dod i mewn. So lyciwch chi ddod efo ni ar y daith yma i weld beth sy'n digwydd trwy'ch gada y bwli.